Azul, azul fell-awen, lɛeslama-nwen ɣur Jimmy Sara Cuisine, s lferḥ d ameqqran, d ameqqran i d-uɣaleɣ diɣ ass-agi ɣer-wen. Ass-agi-nni akka la tettwalim ad d-xedmeɣ yid-wen d les madeleines. Ma nniɣ-awen-d d ttewḥid, d ttewḥid. Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, tebɛet-iyi-d ad twalim amek i tent-id-xedmeɣ. Dagini ihi ḥwaǧeɣ tlata tmellalin. Dagini ad s-rnuɣ, isem-is lkas-agini, lkas-agini n sskeṛ, yettawi 200 grammes n sskeṛ, 200 grammes n sskeṛ. Dagi ad s-rnuɣ ibzin n lemleḥ kan, ciṭiṭuḥ n lemleḥ. Voilà, nmilanjiɣ akk. Dagini mi d-iḥḍer akkagi yerwi, tebɛet-iyi-d kan ad twalim amek ara s-xedmeɣ zzit-nni. Dagi qbel ad s-xedmeɣ zzit, ad s-xedmeɣ, walit, ha. Ciṭ kan akkagi, ad truccem kan akkagi-nni s le vinaigre, ciṭuḥ kan le vinaigre. Après dagi zzit-nni, walit-iyi-d amek ara s-xedmeɣ. Voilà, ad t-rewwiɣ. Twalam amek nxeddem i la mayonnaise akken, ha. Dagini ihi kfiɣ-as sskeṛ, isem-is zzit-nni. Agi ad d-uɣaleɣ ɣer, walit toujours s lkas-nni i ttqissiɣ. Dagini sɛiɣ d lqahwa. D lqahwa taberkant. Suliɣ-d lqahwa taberkant. Ad s-ternum akkagi lkas, kif kif, kif kif, ar kul s yiwen n lkas akken i wen-d-nniɣ. Voilà, yeẓra mi yettak-as lqahwa-agi yiwen n le goût, ma nniɣ-awen d ttewḥid, d ttewḥid. Voilà, dagi tura ad s-bduɣ lfarina toujours s lkas-nni. Normalement, ad ɣ-yawi sin d nnefs. Ata, smareɣ-as-d yiwen, ad t-rwiɣ, ad waliɣ acu ara yi-d-yefk. Dagi ad s-rnuɣ wis sin. Voilà, après, kemmlet kan ay axir akkagi s uftuc bac kan ad teẓrem acḥal. Voilà. Voilà, dagi ad s-rnuɣ nnefs-nni, nnefs-nni wen-nniɣ ad d-yeggri. Nnefs tura ad waliɣ, ama xaṭer tura mi s-rniɣ nnefs-agi-nni, ad s-rnuɣ snat tɣenǧawin n lkakao, snat tɣenǧawin n lkakao. Voilà, ad t-rwiɣ, ad waliɣ est-ce que c'est bon, neɣ, parce que tella lfarina yettessen, tella lfarina ur ntess ara, mais normalement ad d-yas swaswa kan. Teẓram dagi nekk yeffeɣ-iyi-d swaswa kan sin n lkisan d nnefs n lfarina, ha-t-a amek i d-yeffeɣ, yeffeɣ-d swaswa kan. Dagini ṭṭfeɣ chocolat, gezmeɣ-tt akk akkagi s tjenwitt tamecṭuḥt. Voilà, ad s-tt-rnuɣ akkagini, ad tt-mélangiɣ. Voilà. Ttuɣ la levure chimique ur s-tt-rriɣ ara. Ay, ay, ay. L'essentiel-nni yakk ur s-t-rriɣ ara. Wellah ar t-ttuɣ, teẓram. Maɛlic, mmektaɣ-tent-id, yerna serseɣ-tent-id d tamaw, mais tikwal aqerru d lxir kan. Bon, snat tpakiyin, snat tcaciyin, ṣafi 20 grammes la levure, maɛlic. Voilà, ça arrive. Acu ara xedmeɣ? Dagini tura, mi t-kfiɣ akk akkagini, acu ara s-xedmeɣ? Atah ɣummeɣ-t, rret-tt s afrijidir. Mi ihwa-yawen xedmet-tt deg yiḍ, ad tessewwem ṣṣbeḥ-nni, mi ihwa-yawen ṣṣbeḥ-nni. L'essentiel, ad ɛeddint ciṭuḥ, akka, ccɣel ad yismiḍ, ad yismiḍ. Tusma akkagi win iḥaren izmer ad t-yesseww imir, mais bac akken ad d-yeffeɣ le résultat ilhan, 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 meqqar, meqqar 2 swayeɛ. Neɣ ma ulac, rret-tt s congélateur, s congélateur, akken i nnefṣ n ssaɛa tekksem-t-id. Mačči alamma yekunjuli, ttwalit-t amek isemmeḍ mliḥ kan, tekksem-t-id, ad d-nuɣal imir ad nkemmlet. Dagini, nekk ur wen-skiddibeɣ ara, ǧǧiɣ-tent kan akkenni waḥed 2 swayeɛ, pas plus, pas plus. Voilà, mais rriɣ-tent s congélateur. Ǧǧiɣ-tent ciṭ deg congélateur, après ṣubbeɣ-tent-id s afrijidir. Voilà, dagini ihi ad ɛemmreɣ yakk tigi. Ad tent-ɛemmreɣ. Voilà. Twalam tura, dagini tuɣal teṭṭef-iyi ciṭ la pâte-nni. Hata. Waw. Ccɣel yeffeɣ-d am lqahwa i d-teffeɣ, même la couleur-ines. Ihi ad kemmleɣ akk ad tent-id-ɛemmreɣ ad twalim. Hata, ččureɣ-tent, mačči ččureɣ-tent, ǧǧet akkagi waḥed un doigt, un doigt. Dagi, après ma tesɛam, ayen i wen-yehwan, ma tesɛam kawkaw, ma tesɛam, nekk sɛiɣ chocolat-agi, ad s-t-xedmeɣ, ad ǧǧeɣ kan tusma di le goût n chocolat-agi. Ad s-tent-xedmeɣ akk akka. Yuɣ lḥal, lfur ceɛleɣ-t à 100. Tura ceɛleɣ-t ar 120. Slet-iyi-d, ceɛleɣ-t ar 120 bac akken ilaq ad iḥmu mliḥ mliḥ. Meqqar 15 minutes qbel ad ten-terrem, ara tceɛlem i lfur-nwen. Imir, mi d-iḥḍer ad ten-terrem, ṣubbet-as-id, sneqset-as i lfur, sneqset-as, sneqset-as ad wwent après s leɛqel-nsent, c'est juste kan ilaq mi ara kecment ar lfur ad afent lfur-nni iḥma. D ayagi-ni kan, iɛawen imir, sneqset-as-id ar 120, sneqset-as i lgaz-nwen, ad wwent s leɛqel, ad d-ffɣent. Tura twalim le résultat, amek ara d-ffɣent. Mani ɛawed ffɣent-d d ttewḥid, d ttewḥid. Nekkini dagi obligé arrac sqizzibeɣ-asen akk ciṭṭuḥ. Ḥemmlen ayen yernan akk akkagini chocolat. Voilà, ihi, ad tent-rreɣ ar lfur. Ad wwent, mi d-wwent, ad twalim amek i d-ffɣent. Hataya ihi, walit amek i d-wwent, ma nniɣ-awen d ttewḥid, d ttewḥid. Ad syiɣ ad sent-kkseɣ wagi, ad d-twalim amek, walit amek i d-ffɣent. Waw, ẓram. Walit amek i d-wwant, ma nniɣ-awen, waw, waw, ẓram. D ttewḥid. Walit amek i berrjent daxel. Walit. Rien à dire akk fell-asent. Walit. Hataya ihi, wwḍeɣ-d ar taggara n la vidéo. Ssarameɣ diɣ d ayen i wen-iɛeǧben i wass-agi-ni. Ǧǧiɣ-ken di lehna d liser. Ar timlilit ma yebɣa uḥnin. Aḥuddu aḥunnu fell-awen.